Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, August ha pa 11 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16. Ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ shaˍ chi maˇ hk'aˇ. Mehˬ kaꞈ k'awꞈ mehˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo ve ngaˇ teˇ hpaˍ meh iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ yawˇ meh maˇ hk'aˇ ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve ngaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve cell k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ shaˍ peˍ ve pa ve teˇ hpaˍ leh, yawˇ ve awˬ laˇ shiˍ chi hk'aˇ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chi ve loꞈ la ve htaꞈ htanˍ baˬ g'a chehˇ ve, awˬ baˬ lo tsuhˇ baˬ g'a chehˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ shaˍ chi aˉ lehꞈ maˇ mehˬ maˇ hk'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jeꞈ nehˆ pehˍ, mehꞈ g'uˬ pehˍ, nawˉ nehˆ pehˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo veˆ taˍ ve lawˉ bon veˆ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ ngawˉ leh jeꞈ nehˆ kaꞈ maˇ ngawˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, lawˉ bon hpaˍ, lawˉ bon veˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ ca ngawˉ la ve, jeꞈ nehˆ ca ngawˉ la ve htaꞈ htanˍ baˬ tuˬ awˬ pon, awˬ g'uiˬ ehˉ teˇ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve, tawˆ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ ngaˬ hui pehˇ hawˍ g'uiˬ hk'e le ve hoˆ aˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ nehˆ, jeꞈ nehˆ kaꞈ maˇ ngawˉ g'a ve hk'aw yawˇ hk'aw le kehˬ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha hpanˍ ve ngaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te hpanˍ ve lawˉ bon veˆ lawˉ bon cehˬ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ keu taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve maˇ g'a ngawˉ tuˬ maˇ g'a chaꞈ chiˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a nyi k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Noˉaꞈ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha chaw yaˇ aꞈ nyi leh, chaw yaˇ aꞈ te hpanˍ ve ngaˬ yaꞈ jaˇ peuˬ law tehꞈ dawˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, haiˬ jaˇ ve, G'uiˬsha aꞈ maˇ ca ve, G'uiˬsha aꞈ maˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, yawˇ awˬ hteˇ ve cawˇ leh G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw ceˇ. Chi pa taw chaw chi ma k'awˇ ma chaꞈ chiˆ chehˇ-a kaꞈ, Noˉaꞈ chi aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ le. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ chi hk'e keu taˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi ve cawˬ-a k'o, awˬ baˬ ve venˇbaˆ maˇ ngawˉ g'a k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chaꞈ chiˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve le. Chi awˬ haˉ chaw haˉ paˆ te tuˬ beˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chaw te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon htanˍ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ lehˬ a shu yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te, maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ gaˇ ve pa taw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ caꞈ laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ. Caˇ tuˬ te caꞈ laˇ ve Aˍshaˆ peˍ naˆ geh lo yawˇ hui htaꞈ g'aw caˇ teˇ hpaˍ shaˍ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh piˇ laˇ k'oˆ leh ca lawˬ e ve k'o, htoꞈ ma pa taw le. Shaˉ hoꞈ aꞈ tanˇ ve taˇ tuˬ chi maˇ daꞈ kehˬ, a shu yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te gaˇ. G'uiˬsha g'a ve chaw k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ la ve htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ uˉ peunˍ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ haiˬ jaˇ leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve chi pa taw, a shu kaꞈ kawˆ jehˇ a ve, jawˇmawˇ ma chi htaꞈ kawˆ jehˇ ve htaꞈ Awˉbaˍdiˆ meh ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ nu ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ 100 g'aˇ htaꞈ 50 g'aˇ k'o teˇ kaˬ haˉ k'oˍ hk'aw yuˬ faˉ leh, caˍ piˇ taw piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve, chaw chi ma ma G'uiˬsha chiˇ baˬ leh jawˇmawˇ ma kawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˉbaˍdiˆ meh ve chaw chi maˇ kawˆ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ ve ceh tiˉ cawˬ leh awˬ hk'a leh, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, awˬ paˇ awˬ ku hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh luˬ tuˬ chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa tehꞈ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ chi hk'aˇ jaˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo leh k'o ngaˬ hk'ai cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'a hk'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ laˇ shiˍ te leh oˇ ve awˬ shaˍ te leh tsuhˇ tawˆ tsuhˇ tawˆ chehˇ ve. K'o lawˇ bon veˆ k'oˆ ve kaꞈ mehˆ g'uˇ pehˍ hk'aw lo yeˬ laˇ kaꞈ, jeꞈ nehˆ maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'uiˬ g'a te leh maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon htanˬ chehˇ ve. Chi taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, chi miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a leh te laˇ paˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le, a shu le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui haiˬ ve maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve chaꞈ chiˆ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon yawˇ htanˬ laˇ chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 9 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 5, 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai-o. Oˇ hk'e k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai taˍ k'oˆ ve. Oˇ ngaˬ hui g'a veuꞈ tuˬ ve chaw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve maˇ te gaˇ-oˬ. Awˬ baˬ ve chaꞈ chiˆ ve k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la-oˬ. Tawˇ pa te k'o, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aꞈ puiˉ paˍ teˇ g'aˇ g'aꞈ laˇ k'o, awˬ paˇ awˬ ciˇ a ve ceˇ ve teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ k'ai cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ g'a ngawˉ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˇ peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, awˬ piˍ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ nu ve k'awꞈ loꞈ la maˇ g'a-o ve, peuˬ meuˬ ehˉ awˬ hk'ehꞈ te leh awˬ meuˇ meuˇ te leh ponˬ lonˉ k'aꞈ ehˉ hpehꞈ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hpawˇ ceh tiˉ k'ai ve yoˬ. Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ, yawˇ g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ laꞈ haˉ te tawˆ la ve, heˍ caˇ ve k'o awˇ pui hk'awꞈ piˇ a, cawˬ ve mawˇ k'o teˇ hkoˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ a k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve chaw htaꞈ te leh, Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, awˬ piˍ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ kehˬ hpehꞈ la ve, chi hk'e le ve a shaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ te g'a ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ chehˇ a leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e te leh daꞈ tuˬ k'awꞈ gu te laˇ ve hk'a peu-eˬ chi a, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw te laˇ g'a ve awˬ lawn 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 3:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 119 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh taweh 10, 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. A shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve chaw awˬ moꞈ maˇ caˇ e ne. Moꞈ caˇ ve awˬ nuˇ ceh tiˉ yoˬ. Aˉ cheꞈ k'oˆ ve chaw shaˍ maˇ caˇ e ne. Yawˇ awˬ suhˉ paˍ hawˉ paˍ leh moꞈ ceh caˇ ve. Chi pa taw laˇ hpehꞈ k'o, moꞈ maˇ caˇ. Nuˇ hpehꞈ k'o, shaˍ maˇ caˇ. Aˉ cheꞈ hpehꞈ k'o kaꞈ shaˍ maˇ caˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te leh miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ, miˬguiˬ yaˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ-o ve aˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la tuˬ, yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ htanˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ hk'oˆ te toˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo iˉ kaˆ loꞈ e a laˇ k'o lehˬ, haw loꞈ k'oˍ chi tuˍ loꞈ e ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ ve taˇ pyawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ k'ai leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ce k'ai tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw chehˇ ve ngaˇ lehˬ aˉ lehꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ve iˉ kaˆ lehˬ hk'aˇ jaˇ kaꞈ, oˇ hk'aw lo chehˇ ve ngaˇ chi awˬ aˉ lehꞈ maˇ hk'aˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, aˉ lehꞈ yawˇ awˬ shaˍ hk'aw yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon te g'a chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˇ nehˆ pehˍ, mehˍ g'uˬ pehˍ, jeꞈ nehˆ pehˍ hk'aw lo yeˬ tawˆ la leh venˇ tawˆ la ve lawˇ bon venˇ k'oˆ kaꞈ, jeꞈ nehˆ maˇ ngawˉ, iˉ kaˆ maˇ ngawˉ ve k'oˆ chaꞈ, maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon yawˇ htanˍ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ hoꞈ tawˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ sha. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ leh suh taˍ ve, suh taˍ ve hk'e hpehꞈ ve awˬ htaˇ, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo nawˇ la tcuh laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ kaˍ lo g'a chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpaˍ, a puˍ a pi hpehꞈ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma hpehꞈ chehˇ ve chaw mawˇ mawˇ la ve teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, haˍ ve g'awˇ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ chehˇ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ la leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a puiˉ tuˬ leh hk'a te ve kanˉ hk'aw uiˍ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ ve sheˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh chehˇ laˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.